Hantabayanan mo ken salang sangking dewa kaning mapamirayang demonyo, paggamwa mo mikeka king lupigan ni saning Diyos, at ika prinsipi ring ehersitos ning banwa, king upayang tinggap mo king Diyos, patalundungan king pierno ni Satanas, pati na ring aliwang mga rawa ka espiritong luyon-luyon king yato, at maninton king kasiranda ring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Luklok tam. Kapatid kang Kristo, king Domingong iti pagmasusyantaya inkanam ng Domingo ng pamanyubling mebye. Panandaman tayo po yung presensya ng ginubusal tamo, at bang maging mabungay lat makabaldugan ng kaya katamong pamagmasusi, agkatanda kayong maksanmetong karing panalangin at pamagkanta, ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan dadi, Lerma Sibal Calmona, and Gracia Sabangan, Clarita Pamintuan, Virginia Aguilar, Xavier Vince Dizon, para karing magmasusi king Aldon karelang kebaitan lalong-lalo na Eredina Arimado, para king makapasabaling kapag nasanda di Jose Pepe Hison, Elmer Let Villarosa and family, para king malagwang kapaldanan di Joel Miklat, Aurora Bautista, Francis Anthony Canlas, Jeanette Guevara Ganya, para king maldang kaladwa lalong-lalo na di Lilian, Renato, Dennis, Florencio Sr. and Hermin Hilda, Florencio Jr., Loretta, Anatolia, Anita, Eliseo and Yolanda, Sol, Angelito, Waling Vista, Servando and Maria Rosario, Corazon, Maria Raquel, Plebecito, Jesus, Gloria, Magdalena, Constancia, Ferrando, Romulo and Felicissima, Felix and Esperanza, Jocelyn at dingmaldang kaladwak in purgatorio. Talakad tamo at makiabeta ang pungeni kimpamagkanta kindalita pamuklat.
Ilaginig pa ang panyanak pa ng Espiritu Santo. Amen. Ginoo manatiliya kay gayo. At kaya kanti mo rin. Mayabayabak po kay gayungan. Maya payabak po among. Today is Mother's Day. Ang tabayan ng talag ang kikatang panalangin, din kikatang ima, atyo na banwa ringaliwa, at dingaliwa, at ilupag kay Risulit. Ang tabayan ng talag, karing kikatang panalangin, kaniting balamisa. Ang timurin da panagkat kay kayo, kaniting kanam ng Domingo, ning pamanyubling maybe, ing garakantala kay lugdamo din kay katang personal akay donan king Diyos kaniting panlamisa. At bang kanita pag namanan ng ginuing kay katang panalangin, nagdanag ng yag kasta pa ang kapanisyon, karin dapat ang kasalan kimilabas. Itangan po, magkumpisal ko. King Diyos sa may pahintuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amanot dapat, at niyayalwang kakulangan, uling mitay panigapuko kang Santa Maria ang Kapilan Mambirhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalain niyo ko, King Diyos, sa ginutam. In Diyos sa mayupahan dito, pagalwa nagatamo at kimpang patao na rin kasalanan tam. Idala nagatang sana, kimpye alang angga. Amen.
Manalangin tam. O Diyos sa ipam, aginawa king sabla, ing korona naningkekang pamaglalang, ya ing anak ning tao, amibay king meto nga babae, dapat alang pigmulan, migdusa para kay kami dapat mabibye, manggaman kapilan. Ing lilipas ming bye, mikoronan sana king pangwakas sa tula, ning pamanyabling mi kagumna, uling yinggino, manggaman king alanganga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. I Felipe mintaya king syudad ning Samaria at penaral ne ing Kristo karing tao karin. Ding tao misasan metong lang tinanggap matula king penaral na. Ulining dimdam da keya at ila mismo ikit dalaring mala at depatana. Ating mga roka espiritong linwal kukulisak karing dakala inalipan da at dakalang tutu ring lumpo at bile akinayap. Inyami ka maragula pa magsaya ketang syudad ay ito. Abalitan daring apostol karin Jerusalem, king ding tao Samaria, tinggap da ingamano ning Diyos. Inya tinubod da lakarela, di Pedro ampohi Juan. Inyang miras lakarin deting adwa, penalangin dala ring talasal pantaya, ban malyari ring tanggapan ing banal a espiritu. Uling eya pati nipa ing banal a espiritu, kanino man karela. Makagyong may binyaglamo king lagyo ning Ginong Jesus. Kay bat nanita timpak dala ri Pedro at Juan dinggamat da karela, at ilangan, tinggap de ing banal a espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ikayong sablang melalang puryanye ing Diyos king masayang kulisak. Ikayong sablang melalang, puriyan ing Diyos, king masayang kulisak. Puryanye ing Diyos kambening masayang kulisak, ikayong sablang melalang. Dalit kayo king ikaligaya ning kayang lagyo. Kaya ibye ing tapat a kapuryan, sabyan iti king Diyos, tutulang makapagmulala ding kekang daraptan. Ikayong sablang melalang, puriyan niya ing Diyos, king masayang kulisak. Di nga tsuking yato keka sambala, daralit ka poryan para keka, at kekang lagyu yang poryanda. Meko keni at lawanyu, ing makapagmulalang dapat ning Diyos, king ributad ding tao. Ikayong sablang melalang, puriyan niya ing Diyos, king masayang kulisak. Ing dayat malat kayayang pepamalan, inya may kalakad la libutad na, taong kaya katamong pipumpunan. Mesaya tamo uliniting kayang depatan, ya ing mag-aring mitmong kayupayan, king kapilan paman. Ikayong sablang melalang, puriyan niya ing Diyos, king masayang kulisak. Ikong sablang ating takot king Diyos, meko keni at makiramdam kayo. Ibalita ko kaya kayo ing sablang depatana kanako. Puriyan niya ing Diyos, uling kakong dalangin, enatingyan at lugod ng ekukupas, kako enakelingwan. Ikayong sablang melalang, puriyan niya ing Diyos, king masayang kulisak. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pedro. Samban niya Kristo king mabilog yung puso at kilalanan niyang anting Ginoo. Manatili kayo sanang makasadyang makibat karing taong mangutang tungkol king kapanayan ning kapayapan atyu kaya kayungan. Ibiyayo sana king mitmong ganaka at kagalangan. Ingatan yung malinis ing kaya kayong konsensya, ban kanita, potang lilibakan da kayo, detang maglibak king mayap yung panugali,
antimong talasuyo ng Kristo, ilang dilira, duminela king sablang panyabyanda, laban kaya kayo. At nung buryaning Diyos, ing dumalan kayong kasakitan, masanting ayayapalak, ing dumalan kasakitan, ulining pamanyapat yung mayap, kesa aking pamanyapat yung marok. Uling i Kristo mismo, meteya para karing kaya kayong kasalanan, misan mo at para king kapilan paman, ing taong banal para karing makasalanan, ban kanita, akwa nakatamong ilipat king Diyos. Petere ing kayang katawan, dapat sinubli ang mebye, anting taong espiritual. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing lulugod ka na ako, pamintwan na ring amano ko. Lugurani igpaku at igpaku at ako, manoknangan kekeya. Ing Ginoo, manatiliya kay kayo. At kaya ka antimori, Ang ipasaging maipabalitag pangkang San Juan. ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga na karing kayang alagad. Nung kalaguran niyo ko, pamintuan niyo la ring utos ko. Manyawad ko king pa, di na kayang talasaw, paakayabe yu kapilan man. Yo, ing espiritu ning katutuan, ay natanggap niya tuling ene akakit at ene balu. Dapat ikayu, balu ye, uling akayabe ye, at manok nangan niya kay kayo. Erako lakon magdili-dili, ibali ko kay kayo. Saguli na mo at enanako akit ningyato. Dapat ikayu akit yuko uling mabiyek mo. Ikayo man niye kayo. Abalo yu king aldong ita king atyuko king igpa. At ikayo atyu kayo kanako. Numakanano kung atyu kay kayo. Ing tatanggap ka ring utos ko at tutupad ka reti, iya, ing malugod kanako. At luguran ing igpa ko, itang malugod kanako. Luguran ke at ipakilala ko kaya ing kanakong sarili. Ing mayap ng balita ng kaligtasan. Kapuriang kaya ka o Kristo. Anti mo ing dati tamong gagawan, bayo tamong paike, king gigatang refleksyon, manalangin tamong king banal Espiritu for enlightenment. At nga tamong manalangin kaya, datang ka o banal Espiritu, datang ka kamilataning masikanahan ng pamamilatan, ning milalablab alugod ning Immaculadang Puso ng Maria, akekang pakamalan ay esposa. Amen. May payabag po kay kayong pasibayo. Happy Mother's Day. Ngayon alto iti, dindam tayo po ang Ebanghelyo, iba't king sulat ng San Juan, anong nunga, naning Ginoo. If you love me, you will keep my commandments. Nung kalaguran niyo ko, tuparan niyo la rin kautusan ko. Nanulawari rin kautusan ng Ginoo. Well,
let us try to recall the scenery. Anong ing meto nga abogado na ng batas ng Moises, linapit siya kaya, Mizaneldo, yapin po yung ausandang eskriba. Linapit siya kayong meto ng eskriba at nga nang may ngutang, Master, which is the greatest commandment in the law? Isano po yung peka maulang diling kautusan kimbatas. At nga nang may kibat ning Ginoo, makinandam kang yamasamas hiho nga na. The greatest commandment in the law is love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. And the second is like it, nga na love your neighbor as yourself. Deni pong adwandeni, nung pitutuluran ela adwano na metong lamo, kambala, miyasawa. Loving God is loving the neighbor. And loving the neighbor is loving God. Di po. Makanano yung lugaran ng Diyos? Well, numuri may lugaran ng Diyos, kilalanan may yamasamas ang Santa Iglesiang katatalakaran mo, the Roman Catholic Church. In the Roman Catholic Church is the deposit of faith. Yamuwari ing magsilbing bangko ning kayamanan ning kazalpantayanan tam. At saka rin ing Biblia. Kaya katayang Biblia. Andanan tayo ito. At tilo ka rin din 7 sacramentos. At atilo ka rin din 10 commandments. Mag-withdraw na kang mag-withdraw kining bangko ay ni. Meaning, gawan mo na lang, tuntunan mo rin gawan mo rin Timbari ko sabihan kitang mag-withdraw na kang mag-withdraw. Istong gawa mo ini, then you are said to be loving God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. At ang kadwa, yapin ang peka, timid-timid na ning Ginoo, karing kayang alagad, king tauling apunan. Take note, in gospel reading tamo for today, yapin ang diskurso na kintauling apunan. If you love me, you will keep my commandments. Baluyo, naketang tauling apunan na ita, kay batnong inwas abitis, ting kayang alagad, nga nang sinabi, love one another as I love you. Igit yun nung gewa, ako metong gumaestro, and yet, dinukuko, kaya kayo at inwas na po, bitis, ikayong alipan, ikayong ausang kong yaning kakaluguran, nga na, nung ako yun, meto nga maestro, gewa ko ita, kaya kayo, therefore, ikayo man, kailangan kong may papanwas abitis. Kalupa na mo, ning ka na kong tepatan kay kayo. Love one another as I, underline may tang I. Not as Peter, not as John, not as Philip loves you, but as I. Kasi, gewa na ita. Minonstra na ing pamandugot, king mit mong kababan. Nung inya, ikayo man may kakalagot kayo nga na. O ito po, ing buri nang ipayabot kay katamo ng Ginoo. Ne? Kitang sinabi na, if you love me, then keep my commandments. The ultimate proof of your love for me is love being God
and loving your neighbor. The best way to love God is by loving the other person. Ing kekang kapatid, ene buring pakalingwan ni nga pong Ginoo. Ing kekang siping, bandang kaili, bandang wanan, harapan mo ang pagkagulutan mo is your neighbor. Ninureni, yapu, sobra na ketwan, ay mo si kaso. Ninurendang senior citizens, ay mo na si kaso, uli na piningkarelang ketwan. Ninureni, reng ignorante, nino pa reni, rening alang-ala, nobody's, ning lipunan. Dani pong makarampa, timbye, ilapin ding amanwanan ng Ginoo, love them with all your heart, nga na, dening kapatid mo din. Tandaan ang tamong ang Ginoo, kaya tantawli nga po nun, and stress ang lugod Diyos, which is of course number one. Ang stress na yapin ang love your neighbor. Kasi, istong liguran me ang kapara mong tao, that tantamount to loving God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. Ito po yung rin ang ipayabot kaya katamang yan ng aldoite, and let us prove that, show that to Christ that will indeed love Him by keeping His commandments. Amen. Talagkata. Sasulpan tayo ku. In Diyos, igpang may paing tutu, di na lang kimbanwat yato, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo. Pegli king upayan ng Banal na Espiritu, mi bait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayan Poncio Pilato, mi paku king krus, mete at mi kutkot, kini paya karang mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepay tasya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang may paing tutu, iba't ka rin magbalik yan namang keti, bang mukum ka rin mabiyempong menga mate. Sasalpan tayo ko king Banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa Makding Santos, king pampatawad na rin kasalanan, king pangasubliran miring mete, at king be alananga. Amen. Tapat king utos ng Ginoo, amamaus kay katamong lugod ka rin sa blang tao, isan metong tao, king panalangin kayabe ng Jesus sa kay katang Ginoo. At nga tamong makibat, king balang kay doon ng Ginoo, ibiyeme kay kami, ing Espiritu mo, itang po. Kinu ibiyeme kaya kami ing Espiritu mo. Ban ing Espiritu ning sikanan, miyabiyaya karing hanggang kailangan mo niya patutu, king kapanayan, amabiyaya karing puso tamo, ipanalangin ta, king Ginoo. Kinu ibiyeme kaya kami ing Espiritu mo. Ban ing Espiritu ng upaya, miyabiyaya karing mipasakitan, pauli ning pamanukira, karing karelang konsensya, at tatalakad king karelang katapatan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginu ibiyeme kaya kami ing Espiritu mo. Baning Espiritu ning sala, miyabiyaya karing epa makibalu king Ginoo, at karing magpabayang tuki kaya, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginu ibiyeme kaya kami ing Espiritu mo. Baning Espiritu ning sala, miyabiyaya karing makibalu kaya, at karing ume ng makumpil, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginu ibiyeme kaya kami ing Espiritu mo. Baning Espiritu ng lugod, miyabiyaya karing bisang sumulong king lugod king Dios, at kapararang tao, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginu ibiyeme kaya kami ing Espiritu mo. Baning Espiritu ning pamisan metong, miyabiyaya karing hanggang makirake kaniting Eucharistia, kambening kasalpantayanan, at pamanalastas, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginu ibiyeme kaya kami ing Espiritu mo. Ngeni adbantamo ing sarili tang kapagnasan.
Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, ibeme kaya kami ng Espiritu mo. Ginoong Jesus, itugtog meng labis-labis, ingke ng Espiritu Santo, kingke kaming yato, at kingke kaming iglesia. Pustan mong tairana kaming sumulong, king kapanaligan at saupan, mitalakad, kimpahin tungulan ming kayabim, huling ikay ginumi, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kakot kay gayon daon, tanggap yara pa ng Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapan ni saning ginuiting daon karinggamat mo, kay kapuri at ikaligayin kayang lagyo, king kaya katang kasaplala ating mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamu, o pa ning ginuming Yesu Kristo, ing anak mo, pengako na kaya kami ing enak kay lakwan, ulila. Nunay akaya bimiyang alang kapupusan. Pustan mong ingke kang espiritu ning upaya at katutuan, alilano reting ayin, king anak mong atyungen ibusalmi. Kamilatan ng Espiritu Santo ning lugod, lalalangan mo kaming manibayo at pagkaluban mo kayong sa giwang kapanaligan, banagampanan ming mititimawa mong kaburian at miya kami king lugod mong manggaman king alanganga. Amen. Ginoo manatili kay kayo At kaya kanti mo rin, at nariyo ring puso. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulit sugad at makakabus ing pasalamatan dagang sablang penandit. At numan ka rin o ginubanalay pa, mayupaing totoo at alanganggan Diyos, kamamilatan ng Kristong ginumi. Upurian na ka king lubos maragulatula, kaniting panahon na ning paminyabling mebye, inyang i-Kristo, meging sakripisyo Paschal miya. Kaya dinatang imunag ning bayong panahon, ing makhabang pamag-ari, ning pamikasala, may pupus na, ing may pahamak kayato, mirina niyang bayong biye, ating tao, minsan pa,
may gawayang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyabring mebye, babayo ning mabilugaya, kabang ding sa blangkor ng ngel karimbanwa, dalit din kay kang liga, ailan makyabi kami ngalantok ng dang pamamye kapurian keka at ngaming ang kakanta. Tunay kapin banalogin ay kayong panibatan ng sablang kamanalan, ulinito pagpalampuy pabanalan mo sa diting ayin, ng slag ni Espiritu ban para kay kami, malyalang katawan at daya, ng ginuwing Yesu Kristo. Bahay mi daon kusang loob kayong pamilazat kamatang kinwaning tinap, at pepasalamat siya kay Pirasto at binyene ka rin kayong disipulos nga natanggapan niya, ikungin at kananye, iti yung ganakong katawan, amidaon para kay kayo. Maganyan mo naman kay ba't di nga punan kinuhaning kalis, pasibahin pe salamat kay kadbinyaning kalis karing kay disipulos nga na tanggapanyay ikong at minam ko kani. Iriyang kalis ni ganakong daya, indaning bayo talagang tipan. Amibu para kay gat paring sablanta, manggitay patawaran ng kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanak. Pasyag tayong ini misteryo ng kasalpantayan.
Nyangin ang gaganakan niyo, ipaing kamatayan at pamanyabli ng mebye ng anak mo, taraon niya kegit ang tinapin ng bye, at ang kalis ng kaligtasan. Laning pasalamatan kek, ing pepaliryan kaming, matampang talakadarapan ba sa muyo kek. At magmabami ng pagamo mo, hingi kami ang sanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang ting metong, ning balay Espiritu. Kanakan may oig pa, izante iglesia makalaganap, king meto yat banginap yes sa king lugod. Kampining kay kaming Papay Francisco, Florentino kay kaming Arsobispo, Pasiano kay kaming Arsobispo, Emerito at ding sa Blangpar. Ganakan mula naman, din kay kaming ipanalangin ngayon. Minsan pag ang lubtamo, ganakan talan kay katang personal na kay donan king. Ganakan mula naman, ding kapatid ng Pepay, naon at mananayang sabling niya, at ding sablang mihango na biye. Tanggapan mo sana, kimaligay mo harapan, pagalol mo kaingan, gaan kay karapat dapat magkamit, kimbiyal ang anggabang kambe, nino na Birhen Maria, Indo ng Diyos, kambe ng San Jose, at kanyang kalinis-linis na esposo, kambe ng Apostoles, ating sablang santos at tinupad king malmong kaburian, king kay kabaning panun, puri nagat paligay kamo ilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kamo ilatan ng Kristo, kambenat kayo, igpang mayupay. Kagawin na Espiritu Santo po nagat parangalan, manggaman king alanganga. Inipurian tayong ipamigilan at maganagka kay katam. Sumasalamat ka, sambahin ang mapasal ang kaharian, sundin ang loob mo dito sa lupa parang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Pagpapatawad namin sa nangakasama sa amin at huwag mo kaming tulad sa tukso at iadyan mo kami sa lahat ng masama. Kausang kamiyo, ginuking sa belang naro, alag ng pagkalup, yung kapayapan kayong panahon may, bangging kasaupan, kayong pakalulo, para kayong may kaus, kayong kasaligtas kaming sa belang kaligaligan. Kawang maninay kami, kamben maligayang kapanaligan, kayong bayatang Isang Kristong kay kaming talapangakos. Uling kaya kayong kariyan, ating kayo payan, at inigaya manggamang kingalanan. O ng Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostol, yung kapayapan, lalakwang ko kay kayong kapayapang ko, papye ko kay kayo mo, sana balikdan din kay kaming kasalan. Dalawa ng kasalpandiyanan ng kayong iglesia at pamayapan me,
ang panbulugan at pangking kaburian. Kambiat magari manggaman king alanganga. Amen. Ilugod at kapayapaan ng Giro, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kantimore. Bakit tapungin, may kakamitong tama at may kakalugod king Giro. Kapaya. Peace. Nyoing ko rin Diyos, nyoing milakong kasalanan niya, nuwan rin mayayaos, kingapuna ning kordero. Ginu, ek matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga mano mo, humayap na ako. I love the Lord, He is filled with compassion. He turned to me on the day that I called from the snares of the dark. Oh Lord, save my life, be my strength. Gracious is the Lord and just, our God is mercy. Rest to the weary, return my soul to the Lord our
pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali kita ay mamastan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan di na'y luluha, di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo, ang alay ko ito. Pagmamahal mo, may nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan di na'y luluha, di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo, ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo, ang alay ko ito, pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na. Siklo tampo para king tatak ng mabiya Diyos. O kakong Diyos, kakong maluguday pa,
Tatanggap ang kengmit mong lugod at kapasalamatan, ingke kang didibinong tatak ng pamamingwa, ingke kang kadyosan babalot ng katawan ko kaladwa manggaman kapilan. Turo ko kumit mong pakumbabang kapasalamatan at darawon ko yung matinding lugot at katapatan kaya kakakong pakamalan na igpa. Pagparalampu ko kaya kayong panwalo mo ko at din pakamalan ko. Kapamilatan iting makapasubaling tatak at pangako kimbiya ko kimpamanyuyo kaya kamanggaman kapilan. Kaluguran da ka pakamalan na igpa. Ibiyaming pakalulong mo kareting masakit na panahon kaluguran na igpa. Darawon ko kaya kayong katawan, daya, kaladwat, panga Diyos, ting kaya kang lusok, kaluguran na yanak, kim pamamayad para kayong kasalanan ng yato, hampong para kaligtasan daring sablang anak mo. Amen. Talakad tampo. Manalangin tamu. O lubos mayupay talanganggan Diyos, binalik mo kami, kimbiye ka mo, milatanan ng pamibangon mo kang Kristo, iba't king kamatayan. Pasignang mo kay sana ka pa, milatanan iting sakramento ng kay kaming pangakabus, iriyado ni ka milatanan ng Kristong Ginome. Amen. Manatili kay gayo. At kaya kang timurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos, ng Ikpa, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Misa mayan may kayo king kapayapaan. Salamat King Diyos. Den pong kay nga rin babay mong tala po kini at bendisyonan ko lang a special prayer para karela kaniting Aldo daring Mother's Tamo po. Tago po kini bangan tamidin ang kayong bendisyon plus stampita. Amen. Ingeno manatili kay kayo, manalangin tamo malagod ay Diyos, ing meto nga indu, ama miebye, lugod at siganan karing kayang anak, ban alipit no keka, alapit no keka, king kekang pisamban. Bendisyon mo sa nareting babae, aban maging masikanan lang Kristiyanong ima. Mananos sanang sunlaging alimbawa ng karelang kasal pantayanan ng panglugod. Paintulot mong ikaming anak da, ing ay biyemi karela, ing respeto at pamagparangal karela. Iriyadon ikaw milataning masika na ng pamilatan ng Birhen Maria, ake kaming Hindu at king kapamilatan ng Kristong Ginumi.